La frecuencia cardíaca fetal es la cuantificación de números de latidos cardíacos fetales durante un minuto, con el objetivo de identificar la frecuencia, el ritmo e intensidad de la frecuencia cardíaca fetal y verificar la vitalidad y bienestar fetal. El equipo y material necesario es la hoja de valoración de riesgo perinatal, bolígrafo, estetoscopio de Pinard o fetoscopio y reloj con segundero. Iniciamos recibiendo a la gestante y verificando sus datos, informando las acciones que le vamos a realizar, preparamos material y equipo, nos lavamos las manos, colocamos a la paciente en posición de cúbito dorsal, descubrimos la región abdominal de la paciente y realizamos la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Colocamos el estetoscopio de Pinard o el fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior. Apoyamos el pabellón de la oreja para ubicar el foco. Ejercemos una presión suave y continua sobre el estetoscopio y con la mano libre tomamos el pulso de la madre. Retiramos la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano se palpa el útero para valorar la presencia de contracciones. Realizamos el lavado de manos y el registro de la frecuencia cardíaca fetal.